Bona tete na bona yeye ndilindolo na msango babedo ngolasu odinala tete muna na mdi msangi. Amen. Onyola joela sulabon bwa wenge di malalanga ukalata yowane bepasi dom na betanu miemba dom na lombi na dom na dibua. Nde na dilange mo isele biso dilonge mwenge nomba beboya beba ukalata su nya mienge dibongola jemi alam lende Yesu dali diba. Dibongola jemi alam lende Yesu dali diba. Tonjanula kisenamo bolongi bwa bosi makom. Tonjanu ben yene yoto asilongi omukoko. Asilongi omukoko. Malema Yesu matingam eyala omembe mudima. Toba sombendemba Yesu etemba dipita. Tonjanu ben yene yoto asilongi omukoko. Asilongi omukoko. Tete dilongo dibumele. Dale la jongiselasu. Lende e alango. Ate emea suele biso osiamo na dibolanemo okabwam yene yala. Onyola longela su. Diti mselemo katambula bunyate odinala Yesu Kristo. Amen. Yowane dom la bepasi na betanu miemba dom na lombi na dom na dibuwa utenetila bena yete na wase esinge binyo lobi ana mbande eseleno singe biana binyo lobete ba wase ke wase ewusa tondo binyo kalambolao ne kanalo titino ba wase nde na poso binyo owase ni kande wase esinge no binyo. Amen. Bona tete na bona yeye yen eyala yen jiba yepe pibo dititi bawase tonanika jeno owase nde jitalange di jombote malunge masu mawon bawase bukaneni mawon no jemi ala loba bibolo be yobo bibolo ba mbindo bese bena eyala emeka no biso monde ba timbe bibolo ba jasese nde otete na mlong mababa mabile nona badubedi nya inyena ditimbisele nde miemba maloba na milong masuma jowe ka wase kwelem nde mwendi mwasangu mwende kwala ne bisona dititi bawase tonanika jeno owase abandolo yen eyala momelende biso na di bie na boso bwasube bolo odin longe bwende na diponge di wengisan na babe na be bawase nde na di bie pena yete na di pudi pongo di wengisan yeke itenge bato bawase bamenende singe biso disibu ki Yesu nini kesi eka biso obola nje na dibela beno o obola ebanja tongwe na nikande ebeda so na kasu yabana baloba emalonda nombo tedi nengende dipita mlema mwasu na di loba lena di baise biso na di ponge di wengisan
di mende pe bia osibe ya bisoto njende kaponda di bia la na mpuli mwao. Ombwa Yesu eme di tingamena tena osu yenebe ailongi milongi aidi mbota aidi moni nde bibolo bao na tena wenge bima dangwa onin wase adakino momene tete anam sejemi ala suot na la Kristo Yesu sangu. Amen. Tete wando kwa lisane bisona dititi ba wase tonane kajono wase ongwane biso na di ponge di wengisan obeteme di basu balonge bese. Disibwa ison, disibwa peto bongo o pusele owa na pusele ngeya nyena o mabile no biso odangwa. Leye biso oleke moni onje na ye bobe to ebende biso bebe neni to ebende bosambo neni na dipita la betukwe didi wele o jenene de to ebe sonde da kabele to ebende ni kabele eselena di wele be welisane etumte di binona disibuki Kristo nyeme di kwedi onyolasu namsemi kusa na bana banywe onamse pema mamboa tobo mena mabwe nyongi opongori wengisan do pepele mwemba mongo ate weke mona musibe yo mabo sambo onyola baba nyongi tele winda moy onamse bon mbunya upanyi sebabi na bebongo na mwaye mwa tobo na la Yesu Kristo. Amen.